ekhaya enkosini kuphizo sathi chuncabe ngokungena pha ke ku-Alizwa masikunika ithuba uzibulisele kumphulaphula wevukani omamele ngeli xesha. Ndiyabulisa ke kubabukeli, igama ngu-Alizwa Bakubako. Alright, wenzani apha ekomani, usafunda Alizwa? Isikolo ndisigqibe kulo nyaka uphelileyo, ngoku ndikwi-gap year. Okay, siva ukhala ke ngesakhono apha nakwiqela ongene kulo le-chess, khasincokolele ungene nini and uqhuba njani so far? I-chess ndaqala uyidlala kwa-grade 6 but ngenxa yokuba ndithe xa ndifika e-high school ndafika kwisikolo esingayidlaliyo ndayiyeka ke iminyaka eyi-5. So kulo nyaka nxa ndikwigap year ndinadicide uba mandiphinde ndibuyele kuyo since yinto endiyithandayo. So ndinabuyela kuyo ndangena under iTrisani. So ndafumaniseka uba apha eMlungisi ayikho iklabhu ye-chess, then ndafumana ucoach osezibeleni kwi-Fresh Minds. Ndadlala ke, so ndi-under yena even though ndingayi oko kwi-practice phana ngenxa yee-funds. So ngoku bekukho ii-trials ezi-2 bezibanjelwe Get Ahead. I only was able to attend A1, but ke ngoku ndakwi-selection yokuba sikwazi uyodlala kwi-regional competition ezabe ise-Jeffreys Bay ngoMeyi for 3 days, 1st to 3rd. So ngoku kunideka ii-funds, imali engange-3.5 for uba kukhavarishe ii-costs ze-accommodation, i-transport, ukutya, plus ne-tracksuit ye-team for iTrisani yonke. So ke ngoku since ke ngoku ndiphuma kwikhaya elihlelelekileyo, I'm not able uba ndidibanise yonke laa mali ngokupheleleyo. So bendicela abantu bandincede njengoqokelela nje le mali uba ndikwazi uhambe ndiyodlala. Ndiyafuna ke phambi koba ke singene kwiinkcukacha ezithe vetshe ngalo mcimbi we-donations, mabeve abaphulaphuli eli thuba libaluleke kangakanani kuwe and athini amaphupha akho ngesi sakhono? Kuba ndithanda manyani ke i-chess, and since ingekho apha eMlungisi ndinadicide noba ndivule iklabhu yam eyi-Master Move Club, ibanjelwa eNomzamo eMarikana. So ndiyabawela ke ndifike ke kwiindawo eziphezulu, ndifikelele, ndibone, ndidlale and ndikwazi nofundisa abanye abantu ngesakhono sam. And ke since i-chess ayonto ihoyekileyo ngenxa yokuba abantu abaninzi abanalwazi olunintsi ngalo, and kwaye ke ngokuthetha inyani yona ke iyadura ngokunokwayo. Umntu odlala i-chess funeka ayazi uba unemali ethile, but ke ngoku ucoach wandixelela uba mayingabi yibheriya imali just because of ndisuka kwikhaya elihlelelekileyo. Enkosi. Alright, nkosi kakhulu ke. So abantu abanqwenela ukufaka isandla, abantu abafuna ukusapota benza njani Alizwa? Bandifumane kwinamba yam u-067 007 0522. Sicela siphindele inamba. U-067 007 0522. Then abafuna ukufumana phaa kwi-social media platforms uyafumaneka? Ewe ndiyafumaneka, ndikuWhatsApp ngale namba iyi-1 nakuFacebook. KuFacebook ndinguLanga Bakubako. Okay, kokugqibela nje masikunike ithuba ke umotivate nabanye abantwana. Akuyonto ilula kakhulu ukuza ebantwini uzocela inkxaso ngenxa yesakhono sithanda kakhulu. Abanye baphetha ke beyeka betyhafa endleleni. Khawumeleze ukhuthaze nabanye abantwana balandele ke and baxabise izakhono zabo. Xa uyithanda into uboyilandelela noba kanjani, sonke sivuka bubomi obo, kodwa funeka yonke i-decision oyenzayo uyayazi mos uba ikhona i-advantage, ikhona i-disadvantage. But kuyo yonke loo nto xa uyazi into uyayifuna yileqe, noba uyileqe kangakanani, noba ufike nini kuyo uzofika, as long as uputha umsebenzi kuyo. Nkosi kakhulu Alizwa, masibulele ngexesha lakho. Nathi ke siyiVukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Enkosi, ndiyabulela ke ngethuba endithe ndalifumana. Ndiyathemba ndizoyifumana inkxaso and kwaye ndizawubuya neziphumo xa ndike ndakwazi ukuya e-competition. Okay, nkosi kakhulu ke Alizwa, siyabulela ungahamba kakuhle. Mphulaphuli besincokola ke naye uAlizwa Bakubako sitsho ke